Viene un helicóptero, viene un helicóptero, viene un helicóptero. Puede ser Gref, puede ser Gref. Ahí al fondo, ¿lo veis? Se cree que nuestra casa es esa, no debería venir aquí. Va para allá, va para allá. No me lo puedo creer, no me lo puedo creer. No me lo puedo creer. No me lo puedo creer. Se la ha comido, vamos. ¡Se ha comido el baiteo! ¡Este tío es tonto! ¡Vamos! ¡Se ha comido el baiteo! Pobrecillo, Bediel y Shuri, Juan Alberto, era un hijo de puta. No soy un hijo de puta, me he protegido. Del servidor